Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa Garotin Jumang channel-ona. De, sakantinan pring namo. Ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Indakemingna da·alde 1 tarik mo. 1 tarik ong·engjok. Indakemingna skanggipa da·alni date-ko niangchengna. 01, 02, 2024. Ja 1, ja 1, ja 2 ong·engjok mo. Ja 2, 2024 mo. February-ni da·al 1 tarik. Indakemingna da·al na·simang first-gipa janiko jatra ka·na sikenchim ong·ode, video-ko skip ka·gija bon·e nibo. Maina first maiboni 1 tarikoni na·a man·rikenchim ong·ode, ia ja kakete haida namen na·a bang·e loss ong·janaba donga unigimin da·alde video-ko skip ka·gija bon·e nibo. Na·simangnaba namgni, angnaba namgni, anga na·simangna man·a dipete da·o 1 tarikoni success ong·e on·na gita joton ka·gen unigimin video-ko first-oni last-ona skip ka·gija bon·e nibo, unosa number-rangko name ma·sina gita man·gen. Aro bang·gija uiatna gita namnikenga. Jemangan angni first video-koba ong·ja maina, ia maibao mid aro last-o ong·ja maina. Add on·gipako na·simang miniksa ba bataba second-rangko skip ka·gija nipachina anga na·simangko mol·molatenga. Add mo, means-de na·simang video-ko click ka·e ningon, na·simangna advertise on·genba mo, uko na·simang skip ka·gija, bang·gija, miniksa minikgni mangmangko skip ka·pagija nipachina anga na·simangko mol·molatpaenga mo. Mitamde sengani sengsapgija jol jol skip ka·petpete niaia. Maina chingnaba unosa animala add-osa man·oba man·jaoba gongsa gonggni tangkarang napamo, unigimin na·simang advertise on·gipako skip ka·gija nipachina anga na·simangko mol·molatpaenga ne. Bakroakode skip ka·e niabo, indiba miniksa minikgni dakgipakode na·simang skip ka·gija nipabo ne. Maina na·simang video minik 10, minik 15-koan skip ka·gija niode, na angna dakchakenchim ong·ode, miniksa minikgni ua advertise on·gipakode na·simang skip ka·gija nipabo mo, skip ka·gija nipabo. Jedakode na·simangnaba dakchakani, angnaba dakchakani ong·gen inemingna ka·donga mo. De, da·ode, da·alna joljol number-rangko niangna. Skanggipa mijalni first round-ko niangna 11, indakemingna second round-ode 41. Mijalde ending aro house-ode success ong·ja indiba, anga na·simangna hit number-on mingbri gutio mingsako on·ata, 11-ko mo. 11-ko on·ata, ian na·simangna 100% success ong·e man·a ne. 100% success. Ian hit number-o anga mingbri mingbrisan on·enga. Aro na·simangko aganaba mo, pial number-de kal·gen, kal·gen inemingna. Unigimin anga mijantian na·simangna target ka·achim indiba, ianti kal·jok mo, ianti kal·jok. Angan namen target ka·a pial number-kode indiba, ian jok inemingna target ka·nasa man·ja indiba pial number-nade anga namen target ka·a maina. Angni formula bikotani gitaba pial number ong·kata indiba uni kal·jaha aro angni target asolde 33 aro 00-ko pial number-onide target ka·batachim indiba, iakoba target ka·de ka·a. Indiba indakpile ong·jachim mo. Da·alba anga na·simangna number-rangko namen ra·baha. Aro jumangrangba donga. Jumangrang donggenchim ong·oba mijal jumangara ong·ama ong·jama, ukode aganna gita man·ja. Da·alde jumangde namen nika. Na·simang video-ko bon·e niangaibo jumangkoba aganaigen, direct number-koba on·anggen mo. Da·ode skanggipa house aro ending-ko niangchengna mo. Da·alna da·alsa tarik 2 2024, skanggipa house-ko on·atgen anga. 2 house, 7 house, 5 ending, 0 ending. Da·alde kal·na gitade namen nama. Dakemingna na·simang comment-o aganatbo. Mijalrangni jumang nikarangara ong·ama ong·jama. Na·simang comment-o aganatbo ne. Jumangkoba anga agangen aro target number-koba on·gen. Dakemingna na·simang comment-oba aganatbo sawa sawa batani man·rika aro mitamde indake direct number-ko on·na kambeba loss ong·kuaenganakba dongkuaia mo, dongaia. Dakemingna sawa sawa man·a na·simang comment-o aganatbo ne. De, da·ode na·simang ianingko tariemingna kal·bojok, 05 50 72 27, 25 52, 20 02, 75 57, 70 07. Ianonide house aro ending-onide namen target ong·enga, unigimin na·simang ianingkode tarie kal·chimotbo ne da·alde. Tarie kal·chimotbo maina bang·a manden ianikode tarie kal·rongja. Aro anga ianikode direct number aro hit number-ode ra·na batjoka. Unigimin na·simang ianikode an·tangtangan tariemingna kal·aibojok. Anga da·alba direct number-o mingbri guti aro hit number-o mingbri guti on·ataigen. Bang·e on·jawa. Maina bang·e on·genchim ong·ode na·simangnaba kal·na gita bang·a. Unigimin mingbri mingbri on·genchim ong·ode, mingchetsan ong·aiaba mo, mingchetsan ong·aia. Unigimin target ka·ode, bon·e target ka·ode mingbri mingbonga ba mingsni dakede target ka·na gita nangaia. Mingsa target ka·ode baiba dake kal·aia mo. Unigimin target ka·genchim ong·ode, ian dake nangaia. Na·simangba jumang pe·e kal·e nibo. Maiba dake jumang apsan apsan dake nika ong·ode, indake ulta bulta rim·na nangode, ian dakeba gapangaia. Basakobade name mingsa jumangko name nikgenchim ong·ode, single gutiba bikotaia jumangoba. Unigimin na·simangnade anga nama tiktak, nama tiktak number-rangko on·enga. Direct number-o mingbri aro hit number-o mingbri. Una agre anga ianode bang·e on·jaenga ne. Bata mingbri number-ko ritchaprak ra·omba, ulta bulta ra·nade da·orode nangbrijaenga. Maina uan kal·genchim ong·ode tiktak, tiktak kal·aenga. Indiba by chance na·sa ulta ka·e kal·na gita nangaia mo. Ritchaprak ra·genchim ong·oba, 800 bon·gen. 800 bon·gen, hit number aro direct number-o. Dakemingna man·ade 8000 man·gen. Mai namgijani mo. Unigimin na·simangnade nama tiktak number-rangko on·enga ne. Da·ode ianikode na·simang tariemingna kal·aibojok. Da·ode direct number aro hit number. Unigimin gitalgipa mande ong·genchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e donatpabo. Aro na·simang video-ko niengon like ka·na gita gualnabe aro gipin jatrang aganenga. Hindi ong·jaode English-chi taribo nengachim. Bang·gija uamangna uiatna jedakode support ka·na gita aro uamangba ma·sichina gita mo. दोस्तों, मैं आप लोग का लिए ये कहना चाहते हो, मैं ये चैनल खुद का भाषा से खुला है, गारो थिन जुमांग, इसलिए खुद का भाषा से बोलना चाहता है। आप लोग बोलता है इंग्लिश नहीं तो हिंदी से बोल लो, सब्सक्राइब बढ़ेगा और लाइक बढ़ेगा। हम लोग कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा बोला था। हाँ, बोल सकता है इंग्लिश नहीं तो हिंदी। फिर भी हम लोग का आदमी गुस्सा हो जाएगा और खुद का भाषा है, खुद का भाषा से ये चैनल को खोला है, इसलिए नहीं बोल सकता है। हाँ, मैं खोलने से दूसरा चैनल खोलेगा, हिंदी नहीं तो इंग्लिश, नहीं तो ये चैनल में नहीं बोल सकता है, वो लोग गुस्सा हो जाएगा। इसलिए आप लोग जो लोग मेरा वीडियो को देख रहा है, गारो थिन जुमांग, वो लोग, आप लोग सब्सक्राइब करो, लाइक करो। मैं लेके दे देगा नंबर, उसको आप लोग जो समझ में नहीं आया, जो नंबर लेके दे देगा ना, उसको ले सकता है, हाँ। ऐसे भी आप लोग देखते रहो और डेली लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए ना भूलना। Ripengrang, da·ode anga joljol na·simangna nambalrangko on·angaignok. Aganrongja ong·ode man·genchim ong·oba jaja, gipin ku·sikode mo, indiba bang·a bang·gija uiatna. Da·ode direct number aro hit number-ko niangna. Skanggipa direct number-ko mingbri niangna. 80, 74, 11, 59. Dakemingna iarangoniko jekon ulta ka·e kal·na gita nanga, ulta ka·eba kal·na gita man·gen. Aro 11-ko maina on·pilatengana. Target. Angni formula ba target gita ong·katgenchim ong·ode on·atna gita nangaia, basakobade kal·pila. Uni gimin na·simang 11-ko kal·aha inemingna kal·gija dongnambe. Bang·gijade ra·e nibo 10, 20 dake den·e. Bang·a bang·gijade na·simang kal·e nina gita man·gen. Dakemingna hit number-oba mingbrisan on·ataigen anga. 25, 24, 56, 54. Iarangonikode jekon ulta ka·e kal·na gita nanga, na·simang ulta bulta dake kal·na gita nanggen ne. Ulta bulta dake kal·na gita nanggen. Anga na·simangna nambalrangko komie on·ataha aro ulta ka·e kal·na nanggiparangkode na·simang ulta ka·e kal·aibojok. Anga na·simangna aganjrongenga. Iako 30-ni ra·genchim ong·ode ulta ka·gipakode gong 10-ni. Jedakode ma·pang sijana gita mo, ma·pang sijana gita. 50-ni ra·a ong·ode, 20 ba 30-ni dake ulta ka·e kal·skabo mo. Da·ode anga na·simangna nambalkode bang·gija on·ataijok, mingbri mingbri dake na·simang hit ka·e kal·e nina sikenchim ong·ode, hit ka·e kal·e nina gitaba man·gen ne. Da·ode jumangona re·angna mo, jumangona. Jumangde dake ong·a ne. Da·ode ia sorok mo, sorok dakemingna gari salenga ne, gari salenga, sliding gari, truck. Dakemingna da·ode dokanona maikoba ra·na gita anga gari salangenga ne, gari salangenga. Dakemingna iade garide dal·kalaba mo, truck garide. Dakemingna salrongjachim angade pas pas salange nienga. Changaenga, changade ne, salnade changaenga. Dakemingna da·ode dokano rakke donemingna angade dokano habi jabi ia kepi, gue, maikoba cha·anirangko ra·enga dakemingna. Uno koros ka·ade 40-gipa ne, 40-gipa, dakemingna 100-ko anga on·atenga. 100-ko on·atora uno gina jatchio, dakeming cholni jane on·pilatenga. Dakeming mobile bikapo anga dongipa 100 donga, uko mobile bikapniko otemingna on·atenga. Dakeming da·ode uno tangkarangko on·mitingon garide automatic an·tangni start ka·emingna back ka·petpetangachi, back ka·petpetangemingna ja·mande e·bapilemingna sorokko sida salpetpetangenga. Dakemingna tong·chadipet nikgrikora tail samsade dongjajokne, go·ogangchimengjok. Una angade gipinni garisa jokona su ong·jaengjok, su ong·jaengjok. Dakemingna ja·mande tangkako angna on·doatenga, bata 40 ong·ajokona, 50 kingsa aro gong 10 kingsa. 60 on·pilatengako ra·emingna joljol rikangjok angade. Joljol rikangjok, ja·mano rikangan ja·manode bon·en be·kningmanjokne. Bon·en be·kningmanjok garide, ga·akaha, tailba dongjajok, sampraksanjok una kenemingna angade suk ong·jaengaha uno mande bang·a aro side side-o gari dal·dalgipana sliding garian bolgni donga. Dakemingna chongiparangba donga. Dakemingna ua jatchio iara su·grop man·jok, ga·ak man·jok gariara ne. Dakemingna uan rarie roaenga. start-ba ong·aenga aro rarienga an·tangan ne. Ian dake jumangrangko nika, automatic an·tangan driver gri salangaenga jokona. Ode uan ga·akani ja·manoba mande rang·sita rang·sita ade dia hen hen ian dake rarie roaenga garian. Indakemingna uko nikemingna asuk ong·jaemingna i·bapelainjok maidakuna mo. Ian dake jumangrangko nika, na·simang bata ong·na krae nika, na·simang pe·emingna ra·ebojok. Aro kal·genchim ong·ode angni gariko salgipa aro ia tangka on·rokba aro on·gipa ba koros ka·giminko na·simang pe·e ra·bo. Angko rim·e ra·na sikenchim ong·ode, angade 650 ia mo. 650 ia, ia minggnikosan rim·na gita nangaigen. Unigimin na·simang jumangrangko pe·emingna ra·na gita man·gen ne. De, kal·enggipa sakantinan best of luck, an·tangtangni risk-o kal·bo. Bye bye.